aeg on nüüd jälle teha juttu nädala topisega ja sellel nädalal tegelikult eile alles juhtus midagi sellist, mida ei ole, ma arvan, väga pikalt juttunud. Nimelt oli kaduma läinud Üllar Jörberg. Ja TV3 andis eile siis teada ja palus abi inimestelt, kes praegu, või mitte praegu, vaid siis eile olid Frankfurdi lennujaamas, et Üllar Jörberg on kadunud, palun aidake ta üles leida. Tuldi siis Brasiiliast uue seriaali Võttelt, Üllar oli teistest eraldi ja läks kaduma, jäi lennukist maha, telefon oli väljas ja oligi kõik. Aga õnneks leiti vanameister siiski ülesse ja jõudis siis kenasti jällegi meie rahvateadvusesse tagasi see, et kui me hoolime teineteisest ja aitame üksteist, siis on kõik hästi. Aga uurime nüüd ise Üllar Jörbergilt järgi, et mis siis juhtus. Tere hommikust, Üllar! No tere hommikust, poisid. Poiss. Kas kõik on hästi? No, võib öelda küll nii, aga koju ei olegi veel jõudnud selles mõttes. Homme jõuate? Või täna? Ma just istusin jälle vale lennuki peale. Ma nüüd siin istun vaikselt. Hästi palju pilusilma siin ümber ringi siin. Tea, mingi Taani või Taiwaani või... Ühesõnaga, muidu on tervis on korras kõik, et ma olen vana spordimees ja ei saa kurta, et siin midagi on, aga ma ei saa aru kus kohas ma nüüd hetkel olen. Aga telefon on. Ma lugesin siin selle kohta, et läksite tualetti ennast kergendama, ikka tuleb ette ja siis, kui välja tulite, oli lennuk juba ära läinud, telefon tühi ja ega ei jäänudki muud üle, ostsite uue telefoni, helistasite prouale ja ajasite asjad korda, saite pileti ostetud ja kõik muu sellise. Kuidas te seal Saksamaal hakkama saite? Keelt te ju ei valda. No asi oligi selles, et tegelikult ma pidin minema Prantsusmaale ja ma läksin, mees käib ikka tualetis. Muidugi. Ja läksin tualetti, aga see oli, vaatasin, et ikka väikene tualett on ja tuli välja, et hoopis oli kaubalennuki tualett. Ja see lennuk, tulin tualett, mul oli kange häda. Istusin tükk aega ja tuli välja, et on hoopis kaubalennuki tualett ja maandusin siis Frankfurdis. Keelt ma ei oska. Olen rohkem vene keele poiss. Vene keelest mul keegi tahetud muga rääkida. Ja nüüd siis ma seal olin, otsa olin seal. Jõin kohvi ja sõin vorsti ja natuke laulsin. Ja pisut kõndisin. Ja rääkisin inimestega kehakeeles juttu. Näitasin neile, mis ma oskan, kui kiiresti see Frankfurdi lennuväli on ju väga suur. On väga suur. Te olite seal varem käinud või ei olnud varem käinud? Ei olnud. Et tegime võidu inimestega, kes jookseb selle värav A juurest värav U juurde ja aja peale, et selles mõttes, et lõbus oli. Aga Saksa lennujaamast, kas te ei pannud tähele, et teid hõigatakse? Sest sakslased ju oskavad päris hästi teie nime hääldada. Ei ole nii, nagu kui läheks kuskil Prantsuse lennujaama, kus please come here. Sakslane ütleb ikka korralikult. Üllar Jörberg! Ei öelnud. Kommen Sie hier! Nad ütlesid kuidagi teistmoodi. Ulla Jooba. No te ei ole Ulla Jooba, eks ju? Ulla Jooba. Mina ei joo. Mina on kästane, aga ütlesid Ulla Jooba. Tükk aega seal. Mul tekkis üks sõber seal. Oli Estriga oli kunagi koos ta sõjaväes Gruusias. Et tema seal natuke aga veetsime juttu ja naarisime just temaga koos, et kes see Ulla Jooba on. On ikka nimesid pannakse inimestele. Inimestele, täiesti crazy maailm, võiks nii öelda. Ja naarisime et mis inimene selline on, et kindlasti on ennast täis lakkunud või midagi ja siis tuli välja, et hoopis mind hüüti. Aga ma ei teagi, No okei, Üllar, vähemalt on kõik hästi teiega, kuigi olete vales kohas, siis elu ja tervise juures telefon töötab. Rääkige parem, mis seriaal see oli, mida te Brasiilias võtmas käisite? No, ma käisin indiaanlaste juures. Käisin indiaanlaste juures ja samaani juures. Tusustasin oma loomingut. Indiaanlastele nad vaatasid mind punnist silmadega ja viskasid odaga. Laulsin seda laulu, et olen suur ahv,
tead seda laulu? Praegu ei tule ette. No Vahvi laul. Ja siis nad loopisid mind odadega. Ja mulle ei meeldinud selle, et selles mõttes ma tahtsingi kiirelt koju tulla ja tulin üksinda nagu varem ära ja natukene siis eksisin. Ma pidin minema Pariisi kaudu, aga nüüd sattusin Saksamaale ja nüüd olen veel kuskil kohas, et ma ei tea, siin on päris soe on ja siin tore on, et ma ei teagi, just jään siia. No selge, Üllar, aga igal juhul kõige parem meel on selle üle, et elu ja tervise juures olete, ikkagi suudate suhelda ja teil on uus telefon. Mis marki? Philips. Aha, väga hea. Jõudu, jaksu ja ootame teid ikkagi kodusesse Eestisse, kodusesse ihastesse tagasi. Tule ruttu, Üllar.